vinaka. Sa oti toka Lut. Na vakacabo, vakacabo Lut, o ratou na vana na Lut. Keitou sa mai tiko ga. Vakavinavinaka vakalevu na nomudou yaco mai vei kemudou marama. Na ka nikua. Dina ni levu tu na osooso, levu na itavi tu i vale. E nomudou solia nomudou gauna me dou lako mai. Keitou sa vakavinavinaka kina sara. Vinaka. Vaka tale ga kina na lewe ni komiti eratou tiko oqo. Sa kila sa balavu mai keitou mai sota tiko, sa voleka ni dua na yabaki. Ia, me tou vosota ga vakalailai, sa voleka ni mai cava vata tou gauna. Veigauna vinaka, veigauna dredre, tou sotava vata mai. Tou cabeta na kena veidelana, tou sirova na kena veibuca, tou qalova na kena veiwasawasa, tou takosova na kena veiuciwai. Ia sa voleka mai na veigauna vinaka. Tou vosota toka ga vakalailai. Au vakavinavinaka vakalevu na ka nikua. Sega ni qai dola tu bose. Kerea ga e tiko mavana me qai dua na vosa. Vosa vakavanua. Vosa ni veivakaukauwataki. Me qai tou tu bose. Vinaka. Sa. Ia, sa tiko loma. Viti loma. Tiko tale ga na tiko voliu. Na tiko voliu. Tiko tale ga na masi vanua. Tiko voliu. Ia, o ni tiki tu ga na ka tiko. Ravi. O tikina na gunu yabaki sa oti. Rogoca na itukutuku sa lako tu ni sa balavu na loloma mai. Raica ni sa na volaki vakarau na tokomata. Ia rogoca na gauna ni vakavakana kina. Ia. Vakavakana kina. Ni ka tara mai na komiti. Ni kila ni mai, ni kila tonu ni tolu ni komiti. Vakilaki ni, vakilaki ni komiti. Sa vale ga ni komiti, tara tale ga na lewe ni balavu. Na mai yaro. Ni vale ni tu tonu dito. Sara. Vakilaki kina na lako. Sara tu na vakavakaukautaki. Ni vale ni lako. Sara ni vakilaki. Lako lako mate. Sara ni bula. Dua tu mo vosa lekaleka sara, vosa ga ni veivakadeitaki. Komiti, marama, mo lai tu mai, tu mai tu komiti, a kua, a vaki. Io, sa vinaka. Ni sa tiko ga na lewe ni bose, ni sa tiko na marama, ni sa tiko taucoko tiko i lewe ni bose kei na marama, kei na marama koya era vakarautaka tiko na vakavakarau ki na gauna ni soqo vata na vula o Okotova. Keimami vakabula tiko yani qo vei kemuni taucoko na tu mai Palagi. Vaka tale ga kina o ira na tu ina veiwasa Pasifika, ira na taucoko na tu i veiyasai Viti. Ni sa bula vinaka. Vakabauta ni bulabula vinaka tiko, toso vinaka tiko na cakacaka, toso vinaka tale tu ga na itavi ni vakacalati tiko yani kina meda mai sota vata ena vula o Okotova ena ika11, 12, 13. Qai mai caka na kena lotu ni vakavinavinaka kei na lotu ni veitaratara tale ena ika14 na siga. Ia keimami sa vakanuinui tu ga vei kemuni ni ko ni na yaco taucoko mai, meda mai sota ena bula vinaka, sota na marau. Me rawa ni laveti vata kina na noda marau kei na noda dela ni yavu, dela ni yavu ga ko da tauyavu mai kina. Vinaka vakalevu. Vinaka. Dua sa keimami vakarobose tu qo ena ika19 ni siga ni vula ko Noveba ga qo. Sa tu vakarau tiko vua ni tu bose. Bose ka me baleta tu ga na vakarau kei Sponsor. Sponsor, io, o ratou na veitacini au sa tiko kina. Tiko kina nikua. Sa lesu na nodratou. O mago tale ga keitou sa veitaratara vakalailai. Mani sa vukavuka vakalailai neitou veivosaki. Neitou tavale tale mataka. Veimaki, ne? Okay, e dua na group mai Toga sa dua na group mai Toga. Lako mai o Halewalu, no? Halewalu? A tiko i. Oi. Okay, sa kila sa tu ga mai o ira Vanuabalavu mai Toga na. Io. Na soqo vakalailai. Me lai view tale na Facebook, me na lako tale ga ena nodatou website. Me rawa ni na veivakauqeti tiko vei ira mai Palagi. E lako tiko ga na veitaratara vata kei iratou na watatou mai Palagi. Na mataka me na lako tale e dua na ikuri ni newsletter naba 5. Me na lako tale na mataka. Na veika tou veivosaki kina nikua kei na vakavakarau sa yaco tiko. Me na lako tale vei ira mai a weta mai Palagi. Na response mai Palagi, mai Australia, e lako vinaka sara tiko. Mai Brisbane, vaka tale ga mai Sydney, mai Auckland, kei tale ga mai sa vei tou mai Amerika. Sa tou soli oti na siga Vakaraubuka. Tou soli oti kina e Amerika na kena sa mai tiko ga me vakaukauwataki na cakacaka o koya e lako tiko. Sa qai matata tiko mai vakavinaka sara vei ira na veika e vakayacori tiko. Na veitaratara ena internet vata kei na e vakayacori tiko ga mai Motu, tou kila tale tu ga na lewe ni komiti na e saumi tiko na cakacaka ni internet, e sega ni cakacaka tiko ga e o vakatavake ni sau. E vata kei na isau ni talifoni sa lako tiko sa via na kena sagai tiko ga ke rawa ni matata sara vakavinaka vei ira. Veitaratara mai Palagi, lako tiko i Sweden. Lako tiko kina na veitaratara, lako tale tiko ga vei iratou mai Jamani. Mai Amerika e rawarawa, baleta tou sa Skype tiko, e lako ga mai na Skype, e sa toki. Mai Niusiladi tale ga. Veitaratara e vala tiko kei Niusiladi, sa kaya tiko ni sa ratou na qai saga me ratou na qai veitaratara tale ni vakavinaka vata kei ira vou lewe ni yanuyanu tale tiko mai Niusiladi. Ena kerekere tale tu ga vei kemudou na lewe ni komiti. Kevaka e tiko na kedatou isema vakadra ki na vei ira na veivanua tiko, ia raici vinaka me tou sasagataki ira mada me vakayacori tale ga na veitalanoa ena radio vata kei na FBC TV ena macawa sa oti. E veitalanoa vinaka sara, e dua na aua na veitalanoa. Lako ena retio, lako tale ga ena television, e vakamatatataki sara kina vakavinaka na veitalanoa sa yaco tiko. O na nodra yau, na nodratou public relations, e sa rairai lako vinaka sara kina na kena. Mai Igiladi. Tou veitaratara tiko ga ena internet, e vakau tiko na kena itukutuku e Kina. Kina vata tale na nodratou chairman tiko. Nodratou chairman tiko mai Igiladi. E respond tiko ga mai ni sa toso tiko na cakacaka. Ia e sega ni sa vakamatatataki sara mai se cava. Vata kei iratou mai Amerika, o ratou mai Amerika sa toso na sa. Keirau a qai saga tiko meu qiriti mai England, saga tiko meu qiriti Seko. Ratou na lewe ni komiti. E sega tiko ni ka e leqa tiko vei ira na ilala era tiko ya, me kena idovi ira era tiko ina British Army. Era lako tu beka ke ra tu ga e rua tiko ga na marama rau respond tiko mai, tiko ya tiko mai Jamani. E kaya tiko o koya ni ra sa sobu. Ia o ratou na komiti koya me dau tu a vakanuinui tiko yani vei iratou. Dua na cauravou ni Ciromi e kena tiko mai Jamani. E sega tiko, se dua ga na gone yalewa e tiko mai Jamani, gone levu mada. E kaya tiko mai ni ratou sa sobu. O ratou mai Amerika, na kena itukutuku eratou kaya tiko mai, e kaya na dredre toka beka vei ira lako mai. O kerea tu ga na nodratou itukutuku. O qai tu ga mai na account number, mo na lai vakauta vei iratou mai Amerika, ratou lai lako mai. O kaya tiko ni oti na vula qo me ratou sa dui talai kina na vula. Na permit sa tiko e? Na permit sa tiko, kei na ka beka ga me na vakadigitaki tiko vei keda tu na lewe ni komiti na nodatou permit. E sega sara ga ni vakatarai tiko e dua na ka vakapolitiki me na lako ena loma ni nona soqo. Na cava kena ibalebale ya, I don't know. Vakadewa toka ga ni vei ira tale ni koro ni dua tale ni koro. Me qarauna toka na wai. Vakabibi ira na lako mai vanua. Io, ko na vei kila sara ga na vakapolitiki. E vuqa me vakavodo tiko kina, ni na oti na vakavodo mai Vanuabalavu. E na qai muri lesu toka mai wai tale ni Savusavu, qai lako lesu. E na qai yaco tiko mai na vakavodo mai kina. Ina ikawalu ni siga. Sa na ka lako mai kina lotu ni veikidavaki ina ikavitu ni siga. Ia, beka sa na veirai toso tu beka ina gauna sa rawa ni na qai matawa kina na kena vakataki ena siga ni vulagi ya, ena siga tolu taucoko, se gauna ni dolava, se sogo, se na kena vakailakotaki ena komiti, se na Wasewase ni yau, e? Sa mai tiko na nodra iyau na koro. Sa mai kila tiko iyau levu, sa mai tiko yani a dolodolo kei na soqosoqo. Ia, keitou nanuma tale tiko ga, vei ira sema yani vakavanua ki na balavu. Era lako tu so. Vei koro kece me lako damage ni soqo. E va, e baleta ni gauna me na bai kece na dua na iliuliu, e va dua na gauna. E rawa ni totolo ka. Bose tikotiko ni totolo ni gauna. Siga ni soqo, na namaki kece na veikoro kece Vanuabalavu na kece. Kai, sa yaco mai na gauna ni da sa vakatarogi keda tu se cava oti ya na kena vakatarogi ya. Na kena gauna me kai. Sa toso voleka mai na gauna, toso voleka mai na gauna ni marau, gauna ni duavata. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni da toso vata tiko mai. Dua na gauna dede ena da vata tiko mai qo. Dua na marama dau soli ke, na tu mai na turaga, na turaga mai. Tou sa qai mai sota nikua, da sota na bula vinaka. A sa ituvatuva ni Kalou vei keda. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Vei kemudou tale ga na lewe ni komiti, na vakalevu na soli vakakara na gauna. Na qai levu vaka sa bula cake mai, veika vinaka. Dau vakabauta. Gauna da na yacova mai kina na ika-11, ika-12 na tutuku sobu. Sa mai vakana taucoko e tuvatuva ni ka na tou sa volata tu mai. Vakavinavinaka kina vakalevu na ka e nikua, veivosaki na ka e nikua, e veivosaki vinaka sara. Vinaka tale, sa vakatoka na kena levu. Au kerei ga i Lapai, me vakabula na masu, masu ni vakalougatataki. Na ka, kerea meda cuva sobu ena masu. Kemuni saka na Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sa cuva sobu tale vei kemuni ena vakavinavinaka kei na vakarokoroko na Kalou ni sa mai cava vei keimami na gauna oqo. Keimami mai dabe kina na lewe ni komiti oqo, me keimami veivosakitaka na veika e tu me keimami na qarava yani ena vica na macawa sa koto. Keimami vakabauta Turaga ni sega ni rawarawa na itavi keitou kacivi kina na nomuni bobula ena vuku ni kena qaravi na yanuyanu vakaturaga Vanuabalavu. Ni kila ni na tarabi ena so na gauna, ia keimami sa vakanuinui na Kalou ni sa i kemuni na Kalou ni veivakacegui, Kalou ni veivakavutuniyalotaki, na Kalou ko ni sa dau sotavi ira na nomuni tamata ena veigauna dredre ni bula era dau lako. Vukea na vakasama ni yanuyanu ko Vanuabalavu ena nodra vakatorocaketaki na lewe i Vanuabalavu ni siga nidai. Ka keitou vakabauta na Kalou oqo na kena imatai ni komiti, ka matai tale ga ni yabaki, matai tale ga ni soqo ena qaravi kina. Ni yalovinaka ni vukei keitou. Keimami qai kerea na Kalou na nomuni loloma, na vakacegu i Jisu kei na vakacegu ni nomuni Yalo Tabu me suka vata kei keimami na bogi edaidai kei na vo ni neimami bula Turaga sa vo me kakua sara ni mudu.